خلال العملية ضبطت قواتنا كثير من الأسلحة بما فيها القنابل والأسلحة المتوسطة وكواتم الصوت ومسدسات التي كانت خلايا التنظيم يستخدمها في عملياته الإرهابية، وكذلك عثرت قواتنا على العديد من الأنفاق والخنادق غير المكتملة التي كانت الخلايا تستخدمها في إخفاء السلاح والعناصر أو محاولة الفرار من المخيم حيث تم تدميرها. تورط بعض الموظفين منظماته بشكل خاص موظفو منظمة بهار في إدخال الأسلحة والأموال وتهريب عناصر ونساء داعش. Niha heta cihekê em dikarin bêjin encamên girîng hatin girtin di vê pêvajoyê de yên vê hemlê û ji xwe hatin parkirin bi raya giştî lê xeteriya kampê hîn jî didomîne. Ev nêzî 60,000 însan ku di vê kampê de jin û piraniya xwe jin û zarok in, heman demê ji 60 welatîn in. Ev ne tenê tehdîd ji bo vê herêmê ya jî ji bo mantiqa me û derdorên wê xeteriyek ji bo tevahî cîhanê ye. We request host nations repatriate citizens, men, women, and children from IDP camps and provide or continue providing humanitarian assistance. We request your assistance to improve security conditions in IDP camps to counter ISIS's influence among residents. Despite me being here with General Narus, there is no military solution to the IDP camp problem. Addressing the issue requires cooperation and diplomatic, security, and humanitarian organizations.